Breaking news. Thambo lagwa ku chipani cha MCP komanso ku dziko la Malawi pamene olemekezeka a Daliso Kazombo atisiya. Daliso Kazombo anali second deputy speaker wa nyumba ya malamulo ndipo akhala pa udindo mu ulamuliro wa chipani cha MCP ndipo Daliso Kazombo atisiya lero akuti atadwala nthenda ya asima. Nde imeneyo ni nkhani imene timafuna kuti tikudziwiseni imene yachitika chakumadzulo konkuno. Ndithu Daliso Kazombo ndi mkulu amene anali phungu wa kukasungu koma padaka nthawi ino sadali phungu, ndithu analuza zisankho koma mmene akumwalira timamudziwa bwino kuti anali wa chipani cha MCP ndipo tinkamudziwa ndi dzina loti Namacheni amazitchula kuti Kamacheni ndithu, komanso ankadziwika ndi title yonena kuti Chilanga Shadow. Nde zimenezo ndi zimene timafuna tikudziwiseni padakali pano kuti ndithu zatsimikizika kuti Daliso Kazombo atisiya madzulo omwe ano. Mzimu wa Daliso Kazombo Kamacheni Chilanga Shadow uuse mumtendere. Koma padakali pano tatiyeni tionere kaye nkhani. Anthu okwana 36 ndi amene amwalira kamba kamadzi osefukira komanso ngozi zina chiyambireni nyengo ya mvula. Nthambi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi yati anthu okwana 168 ndomwe avulala pa nthawiyi. Isaac Salima ali ndi zambiri. Kalata imene walemba ndi mkulu wa bungwe la Dodma Wilson Molen yaonesanso kuti anthu awiri akusowa makonsolo okwana 29 amene akhuzidwa ndi vutoli. Kalata yaonesanso kuti maanja oposa 35,000 amene ndi anthu oposa 160,000 akhuzidwa kuchokera pa 1 Seputembala pamene mvula idayamba m'dziko muno. Iyo yanena kuti anthu ambiri akhuzidwa mboma la Nkhotakota mmene anthu okwana 11 amwalira pamene anthu okwana 37 avulala ndipo awiri akusowa. Mbomali anthu okwana 9,594 ndi amene akusunga m'misasa yokwana 12. Pakadali pano malinganso ndi nthambi yolosera za nyengo yati mvulayi ikhoza kupitirirabe m'madera ena. Bungwe lati maboma amene ali pa chiopsezo ndi Nkhotakota, Salima, Mzimba, Kasungu, Nkhatabe, Dowa, Mchinji, Nchisi, Nzuzu, Likoma, Machinga, Mangochi, Zomba komanso Balaka. Bungwe la Dodma kudzera mwa amene amaliyankhulira achipiriro Khamula lalonjeza kuti lipitirira kuthandiza anthu amene akhuzidwawa. Pachifukwachi ife ngati nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tikugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana kudziwitsa anthu za chiopsezochi, ingakhalenso kudzera mauthenga pa foni za m'manja kwa anthu okhala m'mabomawa. Talangizanso mabomawa kuti asamutse anthu omwe ali m'madera a chiopsezo msanga, komanso takonzaka ndondomeko yotumiza anthu opulumutsa anzawo. Mvula yambiri imene akhala ikugwa makamaka m'chigawo chapakati ndi chakumpoto idasokonezanso nkhani za mayendedwe pamene milatho komanso malo ena m'misewu ya M1 komanso M5 idakhudzidwa. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Daliso Kabambe wadzudzula boma atikamba kusayika njira zodalirika zotetezera Malawi ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Akabambe ati kusowekera kwa ndondomekozi kwakhala kukuyika miyoyo pa chiopsezo. Iwo ayankhula izi atayendera ndi kupereka thandizo kwa anthu amene akukhala pa msasa wa Mijiga, Maka Majiga, Kudwangwa. Mtolankhani wathu Innocent Chunga ali m'boma la Nkhotakota. Dr. Kabambe ati ndikofunikira kuti boma komanso makonsolo akhwimitse malamulo omwe amaletsa anthu kumanga nyumba ndi zina m'malo osayenera, pomwe ati kulephera kuchita izi kukhudza miyoyo ya anthu ochuluka. Akabambe ati ngakhale dziko lino lili ndi malamulo otchedwa Disaster Management Act, kulekelera mwadala posagwiritsa ntchito bwino malamulowa kupereka mpata ku chipani chawo kudzalamulira dziko lino mchaka cha 2030. Chifukwa kuti tizikonza bwinobwino ife malo athu okhala ndabwino mu mtunda bwino komanso madzi akamabwera tili ndi njira zake zowagwirira ndi kuwapititsa madzi akhale kupita m'malo oyenera, tasunga za chilengedwe zonsezi zithandizirana kuti izi za ngozi zogwa mwadzidzidzi tizazichepetse mwina kuthetseratu mtsogolo mu ndaifa ite mtikadeka boma 2030 akazipenso. Akabamba yankhula izi pa msasa wa Majiga Kudwangwa pomwe apereka thandizo la ufa komanso mapepala omangira nyumba za ndalama zoposa 12 miliyoni kwacha
komanso 2 miliyoni kwacha yogulira zinthu zina pa msasawo. Kumayambiriro a sabata ino DC wa boma la Nkhotakota Abeni Matengentono nawo anati ndikofunikira kuti khonsoloyi iyambe kugwiritsa ntchito malamulowa pofuna kupewa mavutowa. Yemwe akuyimira chipani cha UTM mdera la Nkhotakota Liwaladzi pa chisankho chomwe chichitike posachedwapa a Daniel Binda adaonetsetsa kuti onse omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira mderali apatsidwa thandizo asanachoke m'misasa yomwe ali. Kunoko vutoli ndi lalikulu kwa basi. Monga mukuonera kuti anthuwa alibe malo okhala, anthuwa aluza zakudya zawo, moyo wawo wasokonekeraso. Emotionally anthuwaso avutika. Tikudziwa tinali nthawi ya zisangalalo, azawena masangalala pamene iwo amalira. Ndiye kunena zoona iyi ndi vuto lalikulu kwa basi imene lagwa kuno ku Nkhotakota Liwaladzi constituency. Anthu pafupifupi 30,000 ndi omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota, anthu 12 afa ndipo ena akusowabe mdera la mfumu yakuluka Nyenda m'bomali. Pali nkhawa yoti ganizo la dziko la United States of America lotuluka m'mabungwe ndi mapangano ena amayiko litha kusokoneza zinthu zina m'dziko muno. Akatswiri achenjeza kuti izi zili chonchi kamba kuti magawo a ntchito zina za dziko la Malawi amadalira thandizo lochokera ku mabungwewa. Zambiri mu ripoti ili. Kudzera mu chikalata chomwe wasayinira lachitatu pa 7 Januwale, mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump walamula boma lake kuti lituluke m'mabungwe ndi mapangano okwana 66 apa dziko lonse lapansi omwe ati mfundo zawo sizikugwirizana ndi zomwe America ikutsatira. Ambiri mwa mabungwe omwe akhudzidwa ndi bungwe la United Nations ndi nthambi zake, kuphatikizapo zokhudza kusintha kwa nyengo, ntchito za gender, thanzi zokhazikitsa mtendere komanso migwirizano ya chitukuko. Pothirirapo ndemanga womenyera ufulu pa nkhani za umoyo a Maziko Matemba wati ganizoli libweretsa mavuto m'mayiko omwe amadalira thandizo la mabungwewa monga Malawi. Ndondomeko kapena agreements amene boma la America limasayinira ku mabungwe osiyanasiyana kunjako amafikiranso kuno ku Malawi, chifukwa choti mabungwe aja amakhala kuti boma la America likapereka thandizo limapezeka kuti mabungwe ena ndi ena kuphatikizapo boma limapezeka mpata kupanga implement ma programs awo. Mudziwa kubwino lino kunati Malawi yasayinirapo mgwirizano wa United Nations wa Sustainable Development Goal number 3, komanso unasayinirapo nkhani za Universal Health Coverage 2030, komanso ndondomeko zosiyanasiyana zimene zikuthandiza chitukuko cha zaumoyo komanso chitukuko zina ndi zina m'dziko lino. Ena mwa mabungwe, nthambi komanso mapangano 66 wa omwe akhudzidwe ndi kutuluka kwa dziko la US ndi kuphatikizapo UN Framework Convention on Climate Change, Global Counter-Terrorism Forum, Global Forum on Migration and Development, International Energy Forum, Economic Commission for Africa, komanso bungwe lolimbikitsa ntchito za gender la UN Entity for Gender Equality and the Empowerment of Women. Mchaka cha 2025 boma la US linayimitsanso ntchito zake zapansi pa bungwe la USAID zomwe zinachititsa kuti ntchito zosiyanasiyana za ndalama pafupifupi 400 billion kwacha zomwe zimalandira thandizo kuchokera ku bungwe la USAID Malawi ziyime. Anthu makumi asanu alembera kalata yofunsira ntchito ya mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB. Ofalitsa nkhani ku nduna wa zachilungamo a Frank Namangale watsimikiza nkhaniyi. Bungwe la ACB lakhala lopanda woliyendetsa kuyambira mwezi wa Mei mchaka cha 2024. Feston Malekezo akufotokoza. Anamangale anati komiti ikakhazikitsidwa ndi imene izazukute amene akuyenera kuyitanidwa komanso tsiku lowafunsira mafunso. Iwo anali kotero nkovuta kuti angadziwe tsiku limene izi zingachitike komanso nthawi imene mkulu wa ofisi iyi azasankhidwe, potengera kuti komiti isankha anthu akundunawo komanso ena amene sakundunawo. Kenaka Anamangale ati undunawo wayika ndondomeko zosiyanasiyana zimene zithandizire kuti ntchito yosankha mkulu wa ACB ikhale yachilungamo komanso yosakhuzidwa ndi ndale. Kuchoka pa chimene chichitika ndi chokuti Solicitor General akhazikitsa ka bungwe kamene kawunikire makalata amene talandira kuti mwina amene akukwanitsa zimene timafuna ndi ati, ndipo kabungwe kamene kakhazikitsidwe
ndikamene kaganizire kuti kodi masiku oti apangire ma interviews akhale ati. Koma ndi chidwi chathu ndithu kuti ngati unduna wa zamalamulo kuti ntchito imeneyi iyende mwachangu komanso motsatira zofunikira zonse. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awiri Kambwandira ati ntchito yosankha mkulu wa bungwe la ACB yakhalitsa ndipo pakuyenera pachitike machawi. Akambwandira anati iwo ali nchikhulupiriro kuti ndondomekoyi ichitika poyera ndipo sipakhala za nyengo zilizonse. Sitikuyembekezera kunena kuti ndale silowererepo mwina kusankha anthu amene akuoneka kuti akuchokera mbali ina ya ndale. Tikukhulupirira kunena kuti anthu 50 ochuluka sitikuyembekezera kuti pakhale mwina kubwereza anthu ena amene analepheraponso ntchito zimenezi mbuyomu kapena amene akuoneka kuti ali ndi mawanga ena, koma tikuyembekeza kunena kuti munthu amene ali nkuthekera, munthu amene ndi wolimba mtima, munthu amene atha kugwira ntchito imeneyi posatengera kuti mwina pali chani, munthu ameneyo ndi amene Amalawi ndithu akufuna. Pakadali pano a Gabriel Chembezi ndi amene akugwirizira udindo wamkulu wa bungweli. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times TTV. Tibwerenso ndi nkhani zina zambiri posachedwa apa mukatha kuonera izi. Nduna ya maboma ang'onoang'ono a Ben Phiri yachenjeza kuti ithana ndi aliyense ochita katangale yemwe akugwira ntchito mboma. Iwo ati anthu otere amabwezeretsa ntchito zachitukuko mbuyo. Aphiri anena izi pa mkumano ndi akuluakulu a khonsolo ya boma la Nchesi. Abdul Kalonga walemba ripoti lomwe akuwerenga Blessings Mpinganjira. Polankhula pamwambowu Aphiri ati boma sililekelera anthu ogwira ntchito mboma omwe akupanga katangale komanso ziphuphu zomwe iwo ati zimabwezeretsa mbuyo chitukuko. Ndunayi yapempha anthu ogwira ntchito ku khonsoloyi kuti achotse mtima waulesi ndi kuonetsetsa kuti akugwira ntchito mozipereka pokweza chitukuko. Malawi wabwerera mbuyo chifukwa chakuti nthawi zina timapatsirana amene akuyenera kugwira ntchito ndi awo. Nthawi zina tabisala kuseri kwa katani ya ndalama, tilibe ndalama. Nthawi zina tabisala kuzosiyanasiyana. Chilungamo ndi chakuti 24 hours yomwe ija anatipatsa Mulungu kumwamba. Adapatsanso aku China, adapatsanso aku India, anapatsanso aku Zambia, anapatsa ku Mozambique. Kuno nthawi zina tikatigwira ntchito timagwira ntchito 4 hours zokha. Chifukwa tikakamba ntchito 8 o'clock tipezeka kuti malo moyamba 8 tikubwera 9:30, tikuweruka 4 koloko. Mommo muli nthawi ya WhatsApp 2 hours. Mommo muli miseche. Yeniyeni imene tagwira ntchito tsiku limene tapita ntchito ndi 4 hours. And tikuyembekeza kuti 4 hours ati sinthira nyengo za 20 hours zathu sizingatheke. Amene undi adani adziko ndipo akapezeka akukhalabe ndi attitude yotsagwira ntchito sakuyenera kukhala m'masomphenya a president. Poyankhulapo pa izi wapa mpando wa khonsoloyi Amaloto Chinkombelo ati ndiozipereka kugwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti akukweza ntchito za chitukuko. Takonzeka kutukula madera athu poonetsetsa kuti ndalama zimene zikubwera ma 5 billion kwacha ochokera kuboma kupita mu constituency akugwira ntchito yake yoyenera. Tili ndi mapulani abwino komanso tigwira ntchito molumikizana ma MP, ma councilor, a secretariat a council, mafumu ndi wina aliyense kuti boma lathu lipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsoloyi a Henderson Kaume analankhula motere. JCD yakhala project yabwino kwambiri kukhaso yathu monga makhaso ena kuyambira pamene tinayambira masaiko osayaja kufika lero kwachitika maproject osiyanasiyana amanga masukulu, manyumba aziphunzitsi, mabridge akonzedwa akomanso azitukuko zosiyanasiyana ku mapolisi unit kuti makambati komanso mahoso ana school. So past 6 years imene ndingatene azichirazo azinchisi sote ayayenda bwino kwambiri ndipo tamanga azitukuko zosiyanasiyana zomwe kuthandiza anthu maderamu sinakwanise paliponse koma nkutheka kuti kwina ndi kwina anthu akupanga appreciate ndi kwambiri the project imene chitika kuchita. Mwazina ndunayi inaendera zipinda zophunziriramo pa Masangano Primary School mfumu yayikulu Kalomo Bomali. Katswiri pa zaulimi a Leonard Chimwaza walangiza boma kuti lidzipereka thandizo lokwanira kwa anthu amene amalima ndi kugulitsa chimanga. Achimwaza achenjeza kuti kuyika malamulo okhwima komanso kuphinja anthuwa kungasokoneze kapezedwe ka chimanga m'dziko muno. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Alimi komanso ndi ena ogulitsa chimanga m'dziko muno akhala akuoneka kuti akudandaula ndi mmene ilili mitengo ya chimanga pansika
alimi ena komanso amalonda awo akhala kulemba pa masamba amchezo kupempha anthu amene akufuna kuti agule chimanga chawo kuti awapeze. Anthu ena akuonekanso kuti akuchita mantha kuti pamene nthawi yokolola chimanga ikuyandikira chimanga chawo akhoza kukhala kuti adakali nachobe. Izi zochitika malinga ndi kuti mitengo ya chimanga yachipansika idatsika, zimene zachititsa anthu wakuzingwa. Alimiwo akhala kunenanso kuti nkovuta kuti agulitse chimanga pa mitengo yotsika malinga ndi kuti adachilima kapena kuchigula pa mitengo yokwera malinganso ndi kukwera kwa mitengo ya fetereza komanso mbewu. Katswiri pa nkhani za ulimi m'dziko muno Alena Chimwaza ati boma silikuyenera kumawatenga anthu olima komanso kugulitsa chimanga ngati adani, koma kuyika mfundo zimene zingakomere mbali zonse. Mpofunika ndithu tingoyesesa kuti nkhani iyi ya kutsika mtengo kwa fetereza mwina tiunikire kwambiri. Atakhala kuti fetereza watsika mtengo, mbewu zatsika mtengo, ndikuti no chimanga chizipezeka pa mtengo womverera mmene boma likufunira. Ndikuti boma lingochita mbali yawo ngati olima chimanga zioneka ngati adani mwina pa chipukuko zimakhala ndi chiopsezo kwambiri pa kupezeka kwa chimanga mdziko, chifukwa boma paloka limadalira alimi akuluakulu ndi alimi ochuluka kuti azilima chakudya chimene boma litha kugulako kumasunga mu nkhokwe. Mkulu wa bungwe la alimi m'dziko muno a Jacob Nyirongo ati ganizo la boma lokagula chimanga m'dziko la Zambia lidakhuza alimi m'dziko muno malinga ndi kuti adali ndi kuthekera kugulitsa chimangachi. Boma anapereka mpata kwa alimi amene ndi chimanga kumalawi kuno kukambira nafe kukambira mtengo. Ndikudziwa kuti padali msonkhano umene udakonzeka kuti akuboma akambirani ndi alimi kali ya mtengo wa chimanga, koma msonkhano umene udayende monga mbiri tidayembekezera ndaona kuti boma linatenga step ya kugula chimanga kuchokera ku dziko la Zambia. Alimi ena m'dziko muno akhala kunena kuti mtengo olima chimanga m'dziko muno ndi waukulu kotera kuti mitengo imene padakali pano chimanga akuchigulitsira ndiyosagwirizana ndi zimene adaononga polima chimanga. Nthambi yoona za ndende yati ikuchilimika pofuna kuteteza anthu ndendezi ku matenda a kolera. Olankhulira ndendezi a Steve Meke wati nthambi yalimbikitsa ukhondo pofuna kupewa matenda awa pamene chiwerengero cha anthu omwe akupezeka nawo chikukwera m'dziko muno. Daniel Zimba walemba ripoti. Malinga ndi unduna wa zaumoyo pofika lachitatu sabata ino anthu 16 ndiwo apezeka ndi nthenda ya kolera maboma 8 a dziko lino kuyambira pa 11 Disembala chaka chatha. Kolera ndi nthenda imene imafala kutsatira umve, ndipo m'malo amene mumakhala anthu ochuluka pakamodzi monga mndende, m'misika ndi malo ena mumakhala chiopsezo chachikulu chakuti nthendayi itha kufala mosavuta. Ichi ndi chifukwa chake mneneri wa nthambi ya zandende a Stephen Meke akuti pakadali pano akuonetsetsa kuti ndondomeko za ukhondo mu ndende zonse mdziko muno zikutsatiridwa. Kuonetsetsa kunena kuti chakudya chimene tikuwapatsa anzathu amene tikuwasungira mndende zathu chili chosamalidwa bwino, komanso ngakhale chakudya chimene iwo amalandira kuchokera kwa abale awo. Nkhaniso yokhudza madzi abwino komanso kuti apitirize kusamba m'manja, kugwiritsa ntchito sopo kapena zipangizo zina zofunikira. Zipangizo tili nazo zokwanira, koma tikaphinjika timagwirabe ntchito ndi mabungwe ena amene amatithandiza. Kufikira pano sitinandilepo nkhani iliyonse kuti pali munthu amene akudwala mndende zathu, komabe tipitiriza kukhala matcheru. Iwo ayamikiranso ogwira ntchito za umoyo mdziko muno amene ati akupitiriza kuzindikiritsa komanso kulimbikitsa akaidi ndi ogwira ntchito mndende zokhuza ndondomeko za ukhondo ndi kapewedwe ka matenda a kolera. Kafukufuku wa bungwe la World Health Organization ukuonetsa kuti anthu pakati pa 1.3 million ndi 4 million pa dziko lonse lapansi ndiwo amakhudzidwa ndi nthenda ya kolera pa chaka, ndipo ena pakati pa 21,000 ndi 143,000 amafa nayo nthendayi pa dziko lonse lapansi. Kuno ku Malawi mwachitsanzo pofika mwezi wa Machi chaka chatha anthu 15 adamwalira ndi nthenda ya kolera mwa anthu 306 amene adapezeka nayo nthendayi. Mu nkhani za m'mayiko ena, boma la America layamba lasiya kaye kupereka thandizo la mtundu uliwonse ku dziko la Somalia. Izi ati ndikamba kakuti likuganizira kuti boma la Somalia lalanda chakudya chomwe bungwe la United Nations limafuna kugawa kwa anthu okhudzidwa ndi njala mdzikolo. Polengeza izi kudzera pa tsamba la mchezo la X, boma la America lati silimalekerera mchitidwe ngati uwu. Boma la America lati liyambiranso kupereka thandizo
pokhapokha ngati dziko la Somalia livomereze kulakwa kwake ndi kukhazikitsa njira zokonzera vutoli. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nainso mitu yake. Anthu 36 amwalira kamba ka ngozi za dzidzidzi. Chiganizo cha dziko la America chotuluka m'mabungwe ena chadzetsa nkhawa ku dziko lino. Ndipo mu nkhani zina anthu 50 afunsira ntchito ya mkulu wa bungwe la ACP. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso posindikiza *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895.